themselves the militia have conducted numerous raids on IMC garrison. Vice Admiral Graves, you and Captain McCallum have a long history of successful operations against the militia. What do you think made him turn, Admiral? Why did McCallum betray you? Short on fuel and supplies, the first militia fleet is unlikely to survive their next encounter with the IMC battle group in pursuit. Tere, hea vaataja! Toots olen. Euroniksi abiga räägin teile mängust, mille pealkiri on Titanfall. Mäng on välja antud 2014. aasta märtsikuus PC-le, mille versiooniga mina mängin, ja Xbox One'ile ning antakse välja aprillikuus siis ka Xbox 360-le. Mängu taga on tootja poolt ettevõtte nimega Respawn Entertainment, kelle tegelased, töötajad on varasemas elus teise lippu all olnud ning olnud mänguseeria ja Call of Duty teatud mängude loomisegi juures ning kirjastajaks on ettevõtte pealkirjaga Electronic Arts, kes on vähemalt minu arvates päris mitmed viimased tiitlid suutnud välja anda ebaõnnestunult. Ehk siis vaatame, kuidas selle tiitliga läinud on. Tegu on first person shooteriga, aga mitte selles mõttes, et tegu on nüüd järjekordselt ühe Call of Duty'ga. Ei, tegu on täiesti uue žaanri sünniga, vähemalt ma loodan nii, vähemalt loodetakse ka teiste mängijate poolt ilmselt nii. Ja mis selle žaanri siis nii eriliseks teeb, on see, et tegu ei ole siis ainult maad rassimisega, vaid sisse on toodud ka sellised suured robotid, ehk siis titaanid ja nagu nimigi ütleb Titanfall, kukuvad nad lahingutandrile siis otse taevast. Aga asuks siis üsna kiirelt mängu plussid ja negatiivsete külgede juurde. Olen päris pikalt selles mängus oma aega nüüd viitnud viimase kahe poole nädala jooksul ja üsna selge pilt ees, mida see mängidest kujutab. Ja üsna alguses on kohe võtab sind vastu selline korralik tutorial, mis õpetab sulle liikumist, mis lõpetab sulle relvi ja üldse kuidas see mäng toimib ja olen selle tutoriali asjaga väga rahul, teeb mängu sisse minemise oluliselt lihtsamaks, soovitan kõigil algus ära proovida ja saate üsna kiiresti pildi ette. Liikumine mängus ei ole tavaline. Tegemist on siin sellise liikumistiiliga, mida siis võiks nimetada wallrunningoks, ehk siis saab joosta mööda seinu ja selline wallrunning annab sulle juurde ka kiirust. Lisaks on mängu lisatud selline topelthüpe, ehk siis annab see ka omamoodi siis sellist vabadust maailmas ringi tuisata. Ja loomulikult nagu öeldud on siis mängus ka suured robotid, titaanid, keda saab siis teatud punktide saamisel, teatud skoori saamisel mängu jooksul välja kutsuda ja teeb see asja väga-väga põnevaks. Liikumine on mõnus ja mis seal salata ka algaja mängija ja võibolla mängija, kes ei ole just suur shooterite fänn, tunneb ennast selles mängus osavana ja osavana just see tõttu, et mängu on lisatud lisaks mängijatele, keda siis on igas lahingus 6 ühes tiimis, 6 teises tiimis, võideldakse tiim Militia versus IMC, mida need tiimid endast kujutavad. Tont seda teab, lihtsalt sellised nimed on. Ja igal kaardil on ka paras sports igasugused NPC karaktereid, keda on siis mõnus maha nottida ja kes annavad siis vastavat ressurssi, vastavaid punkte. Tasakaal on mängu sisse toodud päris korralikult, ehk siis mäng on selline, et ei domineeri titaanid pilootide üle, ehk siis mängijate üle ja ei domineeri siis mängijad, ehk siis piloodid ka titaanide üle. Titaan võib piloodi ühe lasuga surnuks lasta, samas on piloodil väga hea selline
võimalus eest ära hoida, kasutada klõuki, joosta majja peitu, lasta üks lask ära, minna jälle peitu. Et päris korralik tasakaal on saavutatud ja seda on rõõm näha ja seda on rõõm ka mängus kogeda. Majad ei lagune, et kui nüüd näiteks tuua võrdlus Battlefieldiga, siis Battlefieldis, eriti see neljas osa nüüd, siis kõik muud kui puruneb, läheb katki, aga selles mängus tegelikult ei tohikski sellist lagunemist lubada ja põhjus on lihtne, kaoks ära tasakaal titaanide ja pilootide vahel. Positiivse külje alt nimetaksin veel seda, et täitsa mõnus on vastase piloote nende titaanidest välja rõvida ja sihuke mõnus võimas tunne, et said millegi erilisega hakkama ja ega seda väga lihtsalt ei tule, tuleb õigel hetkel tavad, aga kui see õnnestub, on päris lahe. Tegevus toimub 15. kaardil ja minu arvates on see täiesti piisav, vähemalt esialgu. Aga eks näis, mida tulevik toob, ilmselt tehakse siin mängule ka lisapakette. Küsimus on muidugi selles, kas ja kui palju need maksma hakkavad. Ja lisaks tooksin positiivse külje pealt välja sellise asja nagu Burn Cards. Ehk siis mängu on toodud sisse pakkaarte, esialgu tundub segane, aga kui natukene mänguga tutvuda, siis selgub, et igakord, kui sa surma saad, saab kasutada ühte kaarti, mis annab sulle siis natukene lisaomadusi, kas ta annab sulle siis parema relva, annab sulle mingisuguse radari, millega sa vastaseid kaardi peal näed, või klõuk kestab kauem, või titaan lendab õhku lõpuks, kui tal siis elupunktid otsa saavad ja tapab kõik ümbritsevad maha, nii et neid variatsioone on päris mitmeid ja annab kombineerida siis sulle sobiva kaardi ja lahendusega. Kategoorias see neutraalne paneksin selle oma kogemuse põhjal siis sellised asjad. Esiteks single player puudub. Kas see on hea või halb, igaüks otsustab ise, mina isiklikult tegelikult tahaksin näha single playerit. Samas on olnud päris palju jutuks see, et on tehtud palju selliseid shooter mänge ja see single player on olnud kehv. Võibolla siis ei ole vaja, aga single player selles mängus ei ole. AI, ehk siis tehisintellekt, need samad NPC'd, kes on kaardi peal ringi tõttavad, krundid ja spekterid, on otseses mõttes lollid. Aga ausalt öeldes see ei häiri, see on kahuriliha ja nagu ma eelnevalt ka ütlesin, see annab uutele mängijatele võimaluse tunda ennast kasulikuna. Ehk siis sa ei pea tapma ainult teisi mängijaid, tapad NPC-sid, saad sellest punkte, saad titaani kätte ja mürgeldad siis edasi ringi. Ja asuks siis ka nüüd negatiivse külje juurde. Esimene asi, mis ma mängust täheldasin, kui mängu kätte sain, oli install. Install on 50 gigabaiti. Ma osutades ei mäleta praegu, millal ja kas mõni nii suure installiga mäng on, tõenäoliselt on, aga naljakas või ei, huvitav oli see, et sellest 50 gigabaitist oli 35 gigabaiti soundi failid, ehk siis heli failid. Ja naljastaks asi kaugele siis, kui mängu käima panid. Ja kõige suuremaks miinuseks selle mängu puhul on see, et osadel PC mängijatel soundid ei tööta. Nad hakkavad selliseks laagama, hakkavad hakkima ja lähevad selliseks korralikuks kakofooniaks ja uurisin nüüd ka interneti vahendusel, kuidas sellest jagu saada. Ametlikud foorumid ütlevad ka, et hetkeseisuga lahendust ei ole ja noh, kuulake ise. Ei ole vast kõige meeldivam kõrvale või mis. Kui nüüd ütlesin, et single playerit ei ole, siis selle asemel on nii nimetatud multiplayeri kampaania, aga multiplayeri kampaania on pehmelt öeldes igav. Mängid läbi 9 kaarti, kõigepealt ühel poolel, eks Militia poolel, siis IMC poolel, et saada lahti siis 2 lisatitaani, kui kampaania läbi mängid.
ja vahet ei ole, kuidas sa seal toimetad, igal juhul saad sa kaardi läbi mängides järgmise kaardi peale, ei ole vahet, kas võidad või kaotad, kellegi mulja käib kogu aeg taustaks, tahetakse rääkida mingit stoorit, kedagi see ei huvita, täiesti mõtetu, vaus olla. Kui rääkida nüüd relvadest, siis mängus on ainult 10 pearelva, ainult 3 tagarelva või siis nagu shooteri fännid ütlevad käsikat ja 4 titaani vastast relva, seda on kuramuse vähe. Ja titaanil, ehk siis selle suurel robotil on 6 relva. Loomulikult kõikide relvade juurde kuuluvad modifikatsioonid, aga siiski seda on vähe. Vähe on ka mängumoode, ainult 5 ja mitte ühtegi unikaalset. On olemas tüüpiline Team Deathmatch, Last Titan Standing, no nagu nimigi ütleb, viimane titaan võidab, Capture and Hold, Capture the Flag ja Pilot Hunter, ehk siis kus punkte annavad siis ainult piloodi tapmised, ei anna NPC-de tapmised. Seda on tõepoolest vähe, oleks võinud midagi unikaalset mõelda, aga äkki tuleb. Unlocke on ka suhteliselt vähe ja ütleme, et mängu tundub hetkel jätkuvat üsna lühikeseks ajaks. Mina olen tänaseks mänginud seda mängu 24 tundi. Mul on lahti kõik relvad ja viimaste modifikatsioonide lahti saamiseks ma arvan, et läheb mul 2-3 tundi. Mis siis edasi saab? Hakkan jooksma ringi ratast. Läheb ju igavaks, vähemalt minu jaoks, kes ma mängin tegelikult multiplayereid. No, pigem selle lõbuga, et unlockida midagi sealt. Mängus puudub map vote. Ehk siis sa ei saa valida millise mapi peal sa mängida tahad, eriti kui sa näiteks sõpradega gruppi kokku paned. Sõpradest rääkides vaatasin oma sõbralisti, ühelgi minu sõbral seda mängu ei ole ja põhjuseks ilmselt on siis see, et see mäng ei ole seda raha, mis ta eest praegu küsitakse väärt. Et küsitakse liiga palju, mina oleks näinud tegelikult sellele mängule selliseks ärimudeliks free to play, aga taheti siis täis 3A stiilis mängu saada. No, vaatame, kuidas sellega siis aja jooksul läheb. Jah. Paraku ei saa ka loadout ümber nimetada, ehk siis saad teha endale titaanile ja siis piloodile sellised erinevad presetid ja siis paika panna relvad, granaadid, kõik vahendid, mida sa kasutad, aga neid ümber nimetada ei saa, väga veider, võiks ju olla hästi elementaarne. Kuigi tuli nüüd äris palju sellist negatiivset juttu, siis mäng ei ole üldse halb. Mina leian, et see mäng sobib mängijale, kes ei ole suur suuterite sõber, aga siiski tahab suuterit proovida. Ja just sellepärast, et sa tunned siin selles mängus ennast hästi, see mäng on lõbus. Ja see ongi hästi tähtis tegelikult mängude juures. See mäng peab olema lõbus. Ja julgen öelda, et minu jaoks on ta oluliselt vähem frustreeruvam või tegelikult üldse mitte frustreeruv võrreldes Battlefield 4-ga. Ja hindeks annan mängule paraku ainult 7.10. Mängul on kõvasti potentsiaali, kõige rohkem minu elamust segab see katkine heli ja ei ole sellele helile veel lahendust. Loodetavasti tuleb, saan mängida siis ka mängu sellise täie raha eest. Aga selleks korraks on kõik, mis ma tahtsin teile rääkida. Toots olin, toots olen ja varsti jälle.